салату вассалам, дийцина ду хӀара Бухари чохь. يلقى إبراهيم أباه, ИбрахӀим пайхамар дуьхьал кхетар ву къематан дийнахь шен дена. Амма хаьара ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан да Азар Дала жоьжахати чу вахийтина, цо дина долу керстанал бахьана долуш, цунах бусалба ца хилар бахьана долуш, керстанал дар бахьана долуш, дуьхьал валар, Далла Ӏинад дерна, дуьхьал валарна, цуьнан да ИбрахӀим да, пайхамар ву ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цуьнан да керстанал дина хилла, иза жоьжахати вахийтина да. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Сахьихь Бухари чохь далийна хьадисехь боху, шен дена и дуьхьал кхетар ву: يا رب، إنك وعدتني ألا تخزني يوم يبعثون. Ахь къематан дийнахь гӀовттор ду аьлча дийнахь, ша сийсазвийр вац ма аьллера, я АллахӀ, аьлла шен ден хьакъехь шафаӀат дан ИбрахӀим веача, فيقول الله عز وجل, пайхамар боху иза, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала цуьнга эр ду: إني حرمت الجنة على الكافرين. Ша шен ялсамани йихкина ю керста нахана. Яъни, цу чу цхьа а керста вохуьйтур вац аьлла, ИбрахӀим пайхамар волушехь шен дена шафаӀат дойтур долуш дац Дала, иза керста а волуш, керста хьолехь велли дела. КхоалгӀаниг хӀун ду, и шафаӀат деш верг, цо шафаӀат дийр долуш дац, إلا بإذن الله, АллахӀан пурбанца бен. Цхьамма стага ша шегара шафаӀат дийр ду ша аьлла дӀахӀотта йиш йолуш вац оцу къематан дийнахь, мел чӀогӀа дика стаг валахь, иза пайхамар хилахь, иза вали хилахь, иза асхьаб хилахь, и кхин хилахь а, и шахӀид хилахь а, цо шайгара, шегара шафаӀат дийр ду ша баха йиш яц, цо шафаӀат дийр ду ала йиш яц вай, АллахӀана лиъначул тӀаьхьа бен. Дала цунна пурба делча бен. ХӀунда АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла дера: من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Мила ву шафаӀат дийр дерг шен гергахь, яъни къематан дийнахь, إلا بإذنه, шен пурбанца бен. Дала, яъни, пурба лур ду царна шафаӀат де аьлла, тӀаккха цара шафаӀат дийр ду, Далла хьакъ волу волчу, АллахӀа бинарг бина уьш, вай хӀокху хьехамехь хьа а балор ду, уьш шафаӀат дийр дерш муьлш бу, Къуръан чохь, суннатехь вайна билгалбинарш. Дала сий долчу элчано Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта шафаӀат дарехь шолгӀа шарт, диъолгӀаниг хӀун ду, и шафаӀат деш волчо шафаӀат дан йиш йолуш дац, АллахӀана лиъначул тӀаьхьа, и Дела реза хиллачул тӀаьхьа бен. ХӀунда: ولا يشفعون إلا لمن ارتضى, ша реза хиллачарна бен Дала шафаӀат дойтур ма дац. ПхоьалгӀаниг хӀун ду, жӀараш, малх, бутт, кхийолу наха Ӏибадаташ деш АллахӀ витина йолуш долу кхидолу хӀуманаш, оцу хӀуманаша Ӏибадаташ наха тӀе а бирзина, АллахӀ витина, цара Ӏибадат деш йолу хӀуманаш, цара шафаӀат дийр дац къематан дийнахь. АллахӀ Дала аьлла дера: ويعبدون من دون الله, АллахӀ воцчунна Ӏибадат до цара, ما لا يضرهم, шайна зе деш йоцчу, ولا ينفعهم, я шайна пайда беш йоцу хӀуманаш уьш, ويقولون, эр ду цара: هؤلاء شفعاؤنا عند الله, цара олу, хӀорш тхуна къематан дийнахь шуна шафаӀат дийр долуш ю олу и хӀуманаш, АллахӀ воцчунна Ӏибадат дан хӀуьтту нах бу. قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. Юха Дала: ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة. Дала боху иза, ша воцчуьнга кхойкхуш, ша воцчунна Ӏибадат деш болчарна церан шафаӀато пайда бийр бац аьлла. إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. Бакъонца шахӀидат делина, масала, Далла тӀевирзина а волуш, шаьш хууш болуш, АллахӀе вирзина болчарна бен шафаӀат хир долуш дац аьлла. Ну, يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى, аьлла Дала Къуръан чохь. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. Иштта АллахӀ Дала, и ву шу Дела боху паччахьалла шена долуш волу, уьш бу уьш АллахӀ воцчунна кхойкхуш берш, яъни Дела воцчунна Ӏибадат деш берш, цара Ӏибадат деш йолу хӀуманаш, уьш кхойкхуш болу хӀума, цара Ӏибадат деш, цара Деле лаьцна йолу хӀума, ما يملكون من قطمير, хурман лаггий, оцу хурман, и тӀехулахь дерг, и дӀасакъастош долу пардо дуй, оццул кӀезиг хӀуманца цара пайда бийр ма бац оцу къематан дийнахь, АллахӀах дӀахьевзинчарна. ШафаӀат дар дерриге а чулаьцча, кхаа декъе тӀекъало иза. Эхартахь хир долу шафаӀаташ ду, тӀаккха дийна болчу наха, беллачу нахана деш долу шафаӀат ду, тӀаккха дуьнен чохь вовше тӀехӀиттар, шафаӀат тӀехӀиттар ду. Хьалхарниг вай хӀора а ша-ша доккхуш дийцчи, уггар доккханиг шафаӀатул Ӏузма олу, цунах доккха шафаӀат ду иза. ШафаӀат деш верг мила ву? هو رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Иза пайхамар шафаӀат ду иза, Делан пурбанца. И хьахийна хьадисехь, «أعطيت خمسا», аьлла долуш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлла иза, пхи хӀума делла шена, «لم يعطهن أحد قبلي», шел хьалха баьхкийтина пайхамаршца цхьанне ца делла долу кхиам делла шена аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам. «نصرت بالرعب مسيرة شهر». Цхьана баттахь йолчу еха меттиг юккъахьа, ша вогӀу аьлла, шен эскар догӀу аьлчи, цига бухахь болу керстанашна кхерам тасар делла Дала аьлла, иштта деха ду и хьадис. Цигахь Дала йина ю пайхамарна, Ӏалайхиссалам: «وأعطيت الشفاعة», шафаӀат дар делла шена Дала, къематчу дийнахь шен умматана шафаӀат дар делла шена аьлла, пайхамар далийна. ХӀара хьадис Сахьихь Бухари чохь, Муслим чохь деана ду. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалам, дийцина хьадис ду хӀара Сахьихь Муслим чохь, тӀаккха Убай бин КаӀбах, цо аьллера. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, яъни Бухари, Муслим чохь деана ду хӀара хьадис, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро элира аьлла: «لكل نبي دعوة», хӀора пайхамарна доӀа ду аьлла. «فأريد إن شاء الله أن أختبئ دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة». Делахь ша шен доӀа дӀадиллина, къематчу дийнахьа шен умматана Деле шафаӀат дар дехарна дуьхьа. Оцу дийнахь ша доьхур ду шен доӀа, шен хӀора пайхамаршна Дала делла доӀанаш ду, цу доӀина Дала жоп луш. Амма ша шен доӀа дӀадиллина къематчу денна, цу дийнахь ша Деле деха а деха, шен умматана шафаӀат дайтар, тӀаккха Дала шена жоп дала, цу дийнахь ша шен умматана шафаӀат дийр ду, иншааллахӀ. ХӀара шафаӀат кха декъалуш ду кхаа декъе. Хьалхарниг, и нах паргӀатбахар хьал халонах, ницкъ хилла долуш хӀуманашха, церан ницкъ ца кхочуш долу хӀума, Дала цхьа гӀо хиллал малх улле а балийна, адам хьеш кхехка бохуш долуш, къематчу дийнахьа шен умматана уьш цу хӀуманах паргӀатбахархьама ду хьалхара долу шафаӀат. ШолгӀаниг, и нах ялсаманаш чу бегарехь ду, кхозлагӀниг, Элчан Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн умматаха цхьаболу нах даккхий къинош динарг жоьжахате бохуьйтур бу, цхьа кӀезиг хан Дала, царна тоьхна шай-шай хенаш хир ю, хан чекхъяллалца, Дала лардойла вай жоьжахатаха. Цу чу бахана болуш болу нах, оцу жоьжахати чуьра Мухьаммад умматаха, Ӏалайхиссалам, хилларш арабахарехь шафаӀат дойтур долуш ду Дала пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта царах даьхкина долу хьадисашкахь доккха хир долу шафаӀатах лаьцна дийцина долу, хьалхарниг Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана ду хӀара хьадис, Абу ХӀурайрас дийцира аьлла, радияллаху Ӏанху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа цо дийцира аьлла: «أي أنا سيد الناس يوم القيامة». Къематчу дийнахь нехан эла хир ву-кх ша аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалам. «وهل تدرون بم ذاك؟» ХӀунда хир ву ша дийций шуна аьлла, цу дийнахь эла. «يجمع الله يوم القيامة الأولين والآخرين في صعيد واحد». Къематчу дийнахь хьалха мел хилларш Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, цундела дуьйна, тӀаьхьа мел хилларш, тӀаьхьа богӀу берриг адам цхьана меттехь Дала хьагулдийр ду аьлла къематчу дийнахь. Цу дийнахьа и дерриг хьагулдина адам долуш церан хьесап дан дӀадолийчахь, уьш хьовдур бу-кх Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу, цара эр ду-кх: «اشفع لنا إلى ربك». Ай Адам, тхуна гӀо де аьлла, шафаӀат дар дехахь Деле.